Minä hain tähän yltsaamielun, mä olen oottanut oma naisen surma kurattu. Että. No aga kui nüüd võiks mõne tuntud naise ette võtta? Ei, mitte ühtegi. Miks mitte? Naised on koormaks ainult. Mina tunnen täiesti mõttetu elukas minu majapidamise. No aga nüüd mõelge näiteks väga suurelt Eesti staarid, maailma staarid. Madonna, Anne Veski. Hurra, tullumai. Muud mina. No ei, mitte keegi ei lähe, jah? Ei lähe. Ei lähe. No olgu peale, kena päeva.